Welcome to this great reading with our three visiting Uruguayan poets. I'm Johannes Goransson from the Creative Writing Program, and first of all I'm going to thank the Institute for Scholarship and Liberal Arts who has sponsored this event, as well as the program of Creative Writing. We're very pleased today to have three visitors from, two of them have come all the way from Uruguay, and one is actually here right now on an extended stay. We're going to read in alphabetical order, so Louis Bravo will go first, and he will read with Ben Heller from the Romance Language Department, and then Javier Etchevarren is going to read with Jessica Kercheval, who translated this book. His is just out, and also who edited this anthology of younger Uruguayan poets. And then finally, Virginia Lucas is going to read with Joelle McSweeney from the Creative Writing Department. Okay, let's just get started. Not going to be extended introduction. Okay. Hi, everybody. Hello. Thanks to Johannes, Joelle, the department, to Ben Heller. He's the transcreator of this poem we are going to read together in English, a dos voces. It's a single poem. 20 stanzas. I have been writing this here in Notre from my walk-ins and silence conversations with natural environment and its changes through seasons. Baladas peregrinas, flores robadas al árbol del silencio. Pilgrim ballads, flowers stolen from the tree of silence. Espejo febril, cielo otoñal. ¿Por quién gritan las sirenas en el bosque del mar? En el hueco del silencio, deletrea el amor solar. Fevered mirror, autumnal sky, for whom do the sirens howl in the sea forest? Solar love spells in the hollow of silence. Balada de los espejos, deja que la canción sueñe, agua derramada, no quiere regresar. Ballad of mirrors, let the song dream, spilled water doesn't want to return. Abiertos los senderos de par en par, ¿quién a pie juntillas su propio destino obedece? Wide open trails, who blindly obeys their own destiny? Gastada lumbre del dolor, hierba de San Juan, a tu corazón espadas teje. Tired ember of pain, St. John's wort weaves swords in your heart. Radiante sol quieto, luna entera, coplas peregrinas marchan en silencio. Radiant sun resting, full moon, pilgrim ballads march in silence. Viajan verdes las nubes, lluvia pule los metales del viento. Green clouds veer away, rain shines wind metal. Balada de los espejos, estrella polar, agua derramada, no quiere regresar. Ballad of mirrors, north star, spilled water doesn't want to return. Flor silvestre de hojas puntiagudas, aguja de jade, fida montaña. Wildflower with pointed leaves, jade needle, thin mountain. Bebe a sorbos el sol, sangre escondida, almohada del día. Sips the sun, hidden blood, pillow of day. Luminoso motor, primerísimo respiro, mi pequeña flor salvaje. Luminous engine, very first breath, my savage little flower.
Muerte del olvido teje la diosa entre tus sienes, fantásticas lenguas muertas en las que deliro. The goddess knits the death of memory into your temples, fantastic dead languages in which I am raving. Encendida visión, la serpiente danza sin límite en los árboles resuenan violines. Vision flares, the serpent dances ceaselessly, beneath the trees, old violins wheeze. Neuronal delicia del bosque natal, 5 rieles de cruces límbicos, éxtasis del plexo solar. Neuronal delight of native woods, 5 rails of limbic crossings, solar plexus ecstasy. Mudanza de los cuerpos, halcón y lunas, garzas que el cielo dibujan, campanas, cristal de hielo, todo el canto de las ranas en vilo. Bodies shedding, hawk, moons, those herons sketching heaven, bells, ice crystal, full-throated singing of frogs. El niño guía lo uno en la oscuridad. Las garras de la pesadilla acarician la piel del búho. De los nimbos nace el agua. Esa luz cubre de inocencia al niño. The wolfish child guides in the dark. The claws of the nightmare caress the owl's skin. Water surges from the halos, light that covers the child with innocence. Sin ir más lejos, por aquí se cuela el morral del viento, la rajadura de piedra, la cueva donde los planetas. Infraganti sale la luna al balcón desnuda. Largos huesos del árbol negro está pintando la nieve. No need to go further. The backpack of the wind slides in, crack in stone, cave of planets. In flagrante, the moon steps out on the balcony, naked. The snow is painting long bones of the black tree. En la morada fronda se tiñen los pies descalzos. Corren hondo en las venas oro y sombra a la vez. El delirio de la vid sale de las bocas, sus ritmos. Bare feet blush in the purple foliage. Gold and shadow run together deep in veins. The delirium of the vine curls out of mouths, its rhythms. En las redes de caza, una pequeña luna de plata. Leche de las piedras donde sangra el río. No quieres morir en la muda hechura de los hechos. El rito combate el rapto del miedo. In hunting nets, a small silver moon. Milk of stones where the river bleeds. You don't want to die in the dumb workmanship of facts. The right battles the rapture of fear. Avanza en filosa sincronía la formación en B. Patos de verde pico, armada para vencer el miedo. The V formation advances in sharp synchrony, green-beaked ducks armed to conquer fear. El hilo de la huesa es la madeja de la luna, vellón del bosque sagrado que guarda la diosa virgen. The thread of the grave is the moon's skein, fleece of the sacred wood the virgin goddess guards. En la lluvia oblicua los ojos se muelen. La dríade recibe el mensaje del roble, silba un tango junto al último ruiseñor. Eyes are spent in the slanting rain. The dryad receives the oak's message. A tango whistles near the last nightingale. Y donde crece la invisible flor del tiempo sopla el cierzo, palabras en movimiento. The north wind blows words in motion where the invisible flower of time grows. The palm grows drinks from the yellow moon, high well of gold, river hallway where the foam grinds away. En esa luna amarilla bebe el palmar, alto pozo de oro, zaguán del río en que la espuma muele y muele. The stone is blue. You float on the stone down the writhing flood. Azul es la piedra.
en la que flotas sobre el bicho de la inundación, el pecho negro de la esfinge portuaria, el raído manto de la orilla. The black chest of the port sphinx, threadbare blanket on the river bank. Rotten fruit merges from the sea orchard, threads of wilted pink. Y de la huerta del mar salen frutos podridos, hilos de rosa marchita. In the En el verde green cemetery cementerio of small de pequeñas identical cruces crosses, idénticas, the heart reina of el the flower corazón deer del is ciervo king. florido. En el lago congelado brillan los anillos del sol. Sun rings glimmer on the frozen lake. Sun rings glimmer on the frozen lake. En el lago congelado brillan los anillos del sol. Es como entrar en la cueva, abrir el tiempo de la tierra. It's like entering the cave, opening earth time. Es como cavar la tumba, abrazar la piedra del dolor. It's like digging out a tomb, burning the stone of sorrow. Pulirás los huesos de la luna. You'll shine the bones of the moon. Silene nutans. Silene nutans. Florece. Silene nutans, bloom. Florece. En la vasta dimensión de lo absoluto se quiebra una ramita. In the vast dimension of the absolute, a twig snaps. Se liquida el tiempo eterno con un chasquido. Eternal time, abolished by a crack. Y en el techo opaco de la ciudad, un punto de luz sonora resiste. A sonorous Resiste. point of light Resiste. resists on the city's Resiste. opaque roof. Resiste. Snow moon caresses the shadow's cadaver. Luna de nieve acaricia el cadáver de la sombra. La gota se congeló sobre la rama. Minúsculas dagas cuelgan del árbol esquelético. The drop froze to the branch. Tiny daggers hang from the bony tree. Ovalados espejos blancos donde la flor de hielo inmaculado que derrite el sol. Oval mirrors white where the flowers were. The immaculate flower of ice drips in the sun. El ojo de la nieve sella la boca del veneno. En el bosque indecible se desviste el otoño. The eye of snow seals the poison mouth. Autumn undresses in the unutterable woods. Y hueles el inminente oleaje de las flores y dejas huella en la arena febril del mar de la memoria. You smell the flowers' imminent waves. The sea of memory leaves a trace on the fevered sand. The dragon of light wrinkles the skin of the sky. El dragón de luz arruga la piel del cielo. No hay fecha para tu muerte. Es instante todo lo que eres. Your death has no date. All you are is now. The silence of the flowers speak. Flowers growing in a pilgrim mouth. Habla el silencio de las flores que en boca peregrina crecen.